Jani chu thadom na. Tuni. Tuni chu. Ne na. Ahung kham kham jong paratha bou ne. Kachao chu kimse nam khat te khu sa. Kachao jong kabou jong te. Puja, Durga Puja to Diwali jong kimat le chuti sao na. Diwali jong kichai tu ka, sum ho jong na, ko ho ko na, pinam pa ti chu. Sum ho pa na wa. Mata po ka me po, lu na lo na mu na ka. No a ko ase thei lou hi ana. Ase thei lou hi vang ana he la, asuat ding le, mi na. Achu ko kit si. Wala le, ne, ne, ne ko. Hello. Oi. Hello guys. Tua dukan neinu na, hotel neinu ama hi. Mi phatah, mi hoitah na, chuteng le mi chingtah hi na. Tua Kangpokpi kailhang a hi tou ahi na. Toilet lang sanga hi hung kum suh leu chun na. Ama hotel hi pai ten na. Ama jong ha dop ngai, dop ngai hi na, mipi ten jong. Ama jong front line a pang hi ji hin na. Tua gal kap kho lai tah ahin ati na, ama hi kipi te ngai na. Mi jousen i ngailut u ngai jin. Alim jong hi vet na le jet li the the hin na hi jing vang. Kipapi um the. Nam mipi te dinga, ache suh ache to ho dinga hi ama hin. Lungsetna nei tah hi. Cha neh thei kiti ho jong na. Free a. Free a i nehsah lou u hi. Sum vang pe ding hin na. Tua hi. Sum nan kichoi uva le. Nehsah jeng diu hi ti chu kan phondoh hin tin na. Mabana jong, ama jong pon tho hin tin. A hotel jong machal in tin, a hotel a tui chem hen na free jong um ta hen na. Ti hi kinehpi ve. Namaste. Namaste. Amin vang chu khai tai e. Ahivanga, ka ga seidoh chu ichan chu hin tin. Kailhang na, nang le um jeng de he. Langa to khu hin le, ka jinu hin na. A pol nu khu ka jinu hin na. A jeng khui lou ka jinu. A jeng, songkhol jeng kiji khu, ka naopa hin na. Tutu a dinga Shaolin Circle a training bol hi na. Ati jeh na hi. Tua hi ka naopa hin, tua pu khu le boot ho hin, ati teng le moja ho hin, Shaolin Circle a hi training an bol chai chai le boot an pe pan tai na vet diu hin na. Ka jinu vang khu anu jong anu ta hi tu kah la hi. Kei hi ka tui thim lou hin dan. Nasa mong mong. Mi tui lou pa na. Atama ka hi ta e. Guys, hung uvin nang, asei ma bang chu na, toilet lang sang a, hotel masapen a hi nang lut jeng diu hi. Nunga ni jong ne, hoi a, hoi hon e. Khat chu kei a hin khat bang chu na kichan thei u hi. Ai, kichu tele. Hiche hotel hi nasatah a i dop diu na, hiche hotel hi i khantousah diu ni, khau khat te le restaurant i so diu na. I cha i pau hi le na, ama hi hotel nei pa hi, ti chu na ni hi, ti hotel na hung lut khau le na housi khau vin te. Ama hi, mi phatah na. Ama hi manager hin, tutu a dinga, che le manager nu hin. I bol thei chan chu hi le ama hotel a hi lut jing diu. Hotel dang ijat um jong le kailhang a hi na, atui pen chu, guhthim a kan seipeh u hi, hilai bou hi na. Hilai bou hi, midang comment na seidoh hi, thipbeh a hung jut diu na. A hotel chu a location na het chet, na het lou uva jong le che a neinu hin. Kimelchih in ama koma na hung diu, nunga gollhang jong tui tah lai a neh thei na. Achuteng le, ama ho na chi le malcha jong a ning in na. Thah jong a thah jep in na. Malcha jong chi jong al jep e ti chun het diu hi. A neh thei ho jong lum peng peng jeng na. Paratha hung le na le sa a sa. Ahung vale, nahung vale, na welcome lou va ahile. Akhut pi khu, gel pi khu ga tham vin nang tin ga bol leu chun na. Ama hin, nan khilai pai diu tai ti chu, kan sei hin tin. Ama vang hi, amel ahoi e, ahivang hoi behseh te hi. Ahoi behseh te hi kati na chu na. Neh thei free a ahin pe teng le vang, ahoi na, ahung kilang ji ti chu kan phon doh hin tin. Mi pha hi. Mi jong pe lou lai. Mi jong pe kha lou, mi pha mong mong, akam so jong le chun. Hi ha, na pen hi ve tau, ti na hi mi pha. Ti na hi mi tui tui sip thei. Lalboi jong mi pha hi. Lalboi jong mi pha ja, ama channel jong na vet jiu ngai e. Ka channel min chu ipi ham sei lou ta. Sei ta. 67 Singsit channel na. 67 Singsit channel na. Tunia hotel location hi themkhat a sei o. A um ho, a thim ho. Ipi pi mam, ipi thil thil mam. Ni a thi. Ni sia. Fried rice, fried chow, soup chow, paratha, alu, cha, chasan, bongnoi. Ahile bongnoi hi, itabang ho ham, kola ham? Hello. Kola vang hello na. Kola hello. Dukan a kicho ho. Bongnoi ko amin ko itabang. Kuna ma ham, ipi ham, Amul ham? Amul. Amul he na. Amul, Amul he. Hotel chu Amul pha na ahile atu ye hi ye nge, guys, ati na chu. Ama hin bongnoi chu Amul aman hin na. Ati na chu nahung teitei diu chu hi lai, hotel hi, Amul cha jong kimu e na. Achu kana jong fried rice, achu teng le chicken fry, achu teng le alu chop na. Alu chop tiu alu kikang ti di dan hin tan tin. Alu kikang ho jong kho min. I du du vang chu mu thei jeng he ti chu het ding hi jong. Khan ni thei ho vang kimu poi e. Nam sung khantouna dinga hi ama hin pan nasatah la hin. Chuna bana jong in na kimanchahna ding sum tamtah hin hol jong hin na. Ipi chu tale. Chuna bana chu theng set set. Achu teng le. Tui tah tah hin sim hi kipapi diu he. Guys, this is Kailhang. Kailhang Hotel, hotel jong ga ve vin lang, ga melchih vin lang, location jong ga melchih vin lang, ga he vin lang, achu teng le. Tunia lai hi, ahung hi. Hotel manager nu ti ding tan le ma lo kipa hi jing in, ei ngailu lheh jing in, chow jong free in, plate khat jen ei neh sah poi na. Jing jong le sum kichoi diu hi, kidop to diu hi, eiho le eiho kisot diu hi, kingailu diu hi ti thu hin na. Tun lha hi. Melhoi khat jong kamu na. Ipi chu le ima kasei ngam te kajinu um jen in na. Hilai he, hotel he. Genthei hinkho hi na, nomsa tah khan man hi na tun lha. Pha na jong hi. Ati te se bang a he, nungah hoi mu le, mit chat doh jing lai chu. Asetna vang lou na. Tua hi kajinu to, kong kigot diu, kong che to diu, achu teng le. Ina kong che diu le, kha jong chapang ho kan simsah kit ding, kan hil kit ding, achu teng le. Jan hi a, ka ga sei nom chu hile, video tamtah kan bol, video ka tamtah bol chu, YouTube a ka download na le, chapang ho jao na hi, jena chun YouTube te na phal pon ahi bangin, tuni lha hi, apat na dinga hi, vlog cha khat jeng cha jong le, channel a dinga hi, kan mo sep sep hin tin, aban teng le, non pha na sa va hile, Kailhang pumpi jong vlog kan bol ding, Kangpokpi khosung pumpi jong vlog kan bol ding hi. Hiche chu ina nga jing diu. Na. Tutu a dinga KX nu na. Heta min na tin amai lang mang kimu tapoi. Jing jong le. Nikho khat teng le ama hotel a na che leu chun amai chu. Tabang ham na, hoi dan le, achi dan, athip dan ho nan mu diu hin. Tuni lha pat a jong hi, keiho hi, che ding kei tau pen tuni lha hi. Vlog achai ni jong tan, pi le. Khatvei lang ga kha mate. Tu hi, khojing go hitan. Mi jong hoimo thei dan chu khojing phat na hi kei kom jet na hi hung hoi jet hung tin na. Chu hu, ve ve. Anop dan dan Kailhang, Kangpokpi Kailhang na. Hilai a hi hung jing diu. Achu teng le. Hilai hi, lang hi toilet hin. Toilet na nang pum lhau le. Nang pum lhau va le. Right lang hi jing e hotel chu asei u chu na. Ahile tuni lha jong hi che phat hi kit tan. Che phat hi kit tan. Anom in, anom in. Chai kit ka kal ka nga hi na. Gari sunga kang tou kit tan. Very, very sticky. Okay, okay. Gari kan tol tan na, guys. Nom te o. Nabonchauvin mangpha uvin.